Hola amiguitos, vamos a jugar un juego ¿En qué consiste el juego? A ver. que alguien tiene que decir hola y el nombre de un animal, y el que repita el nombre que ya dijo la otra persona pierde. Que el que ya no se sepa más animales, si se repite le damos una oportunidad, ¿verdad, Daria? Ok, vamos entonces a jugar. Yo comienzo. Hola, garrobo. Hola caballo. Hola vaca y también camello y también Solo es elefante. uno. Hola, ratona. Hola burro. Hola pescado. Hola, cucaracha. Hola camaleón. Hola hormiga. Hola, cerdo. Hola chancho. Hola pollo. Hola, burro. Ya dije burro. Ok. Hola, entonces, conejo. Hola serpiente. Hola oso. Hola, gusano. Hola ratón blanco. Hola gusano. Hola, lagartija. Hola jirafa. Hola jirafa. Hola, sapo. Hola cabra. Hola, araña. Ya dije cabra. Hola, araña. Hola oveja. Hola, pollo. Hola camiseta. Es de animal. Hola gallina. Hola, iguana. Hola gallo. Hola elefante. Hola, marmota. Hola cuerpo espín. Hola manota. Hola, mona. Hola gato. Hola encaramado. Hola, perro. Hola cebro. Hola gatito. Hola, escorpión. Hola cebra. Hola cebra. Ya dijiste cebra. No, yo dije cebro. ¿Sería? Hola camello. Hola, ardilla. ¿Sería? Hola sorda. Un animal. Hola, marmota. Hola mono. Hola perro. Hola, gorila. Hola mariposa. Hola, delfín. Hola tiburón. Hola, pulpo. Hola ballena. Hola pescado. Ya Hola. dije pescado. Oh, tú dijiste pescado, ¿verdad? Ok. Sí. Hola, ¿qué? Hola estrella de mar. Hola caballito del mar. Hola, mosca. Hola veneno. No es animal. Hola avispa. Hola. ¿No dijeron 100 pies? No. Hola 100 pies. Hola, chinche. Hola escarabajo. Hola, garrapata. Hola chinchito. ¿Hola qué? Yo no sé decir tú. Hola oso. Hola, koala. Hola oso polar. Hola, león. Hola tigre. Decilo. Hola lentes. Hola, puma. Hola iguana. Hola espuma. Ya dijiste lagartija. Sí, ok. Hola, cocodrilo. Hola chile. Quería decir uno que muerde. Ajá, decilo. Hola. Hola, tortuga. Hola grillo.
Dariel. Hola, Un ¿cuál? insecto palo. Hola, saltamonte y araña. Sí, lo ve. Hola, ¿qué? Ya, pero ya no saben más animales. Hola, grillo. Hola, grillo y saltamonte y también araña. Ya dijimos todo eso. No sé. Perdieron. Yo sé lo que es, pero no me acuerdo. Ajá. Hola, murciélago. ¿Cómo se llama? Murciélago. Hola, murciégala. Es murciélago, no murciélago. Murciégala. Murciélago. Hola, pájaro. Hola, perico. Hola, renacuajo. Renacuajo. Ah, el renacuajo es el baby de los sapos. Hola, cebra. Hola, sabandija. Sábana. Sabandija. ¿Qué es eso? Un animal. Hola, ardilla. Ay. Hola, guacamaya. Hola, loro. Hola, sapo y guacamayo. Yo dije loro. Hola, rana. Hola, guacamayo. Y también hola Ok. guacamaya. Bueno, vamos a despedirnos entonces. Bye. Bye, hasta la Bye, próxima. Bye, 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 bye.